C'est chaud quoi. Je rêve plus chez WAP, ça fait trop de vaisselle. Ventre plat, le dessert, ventre plein, je me dessèche, j'ai un peu d'eau, je me resserre. J'apprécie un bon repas sans vin, mais je rate pas un 420. Si je viens, je repars pas sans rien. Ils savent déjà sur quoi je me focalise. Que de la découpe, le matin je fais pas de vocalise. C'était pas des focalises. Moi c'est rock, je demande pas t'es qui. C'est bien si tu peux me passer le rhum assez vite. À part ça je fais 100 watts. Même te rentrer dedans ça me dérange pas. Mais j'essaie de m'élever en baissant le watt. Ouais c'est pas si simple. Faut des vrais supporters comme Auteuil en 2005. Des revanches j'ai pas de 2005. En fin de mois je regardais le vide s'approcher. Je faisais sans budget, on me proposait 3 gars pour un projet. Heureusement que je courais pas après une distrib. J'envoyais mes tacles à la gorge comme en district. Des potes qui ont des stats Mazica, d'autres qui vont même pas Smicard. Un pied dans le 9-4, un pied dans le 9-3. Je suis toujours entre les deux. Des potos qui font ce qu'ils veulent, d'autres qui font ce qu'ils peuvent. On sera tous à l'abri avant qu'il pleuve. C'est pas léger, la vie c'est pas une rom-com. Ce que je construis on me dit que c'est un peu comme Rome. Elle me dit qu'il y en a pas de comme Rome. Et moi je peux que me vanter de choisir les bonnes prods. Les mêmes films, tout ça en boucle. Je sais pas si ça fait kiffer ou si ça me rend fou. Mais je suis loin du gosse qui voulait percer dans le foot. Et je vais pas commercer dans le four. Je coupe le son du bigot. Je suis dans la room, si tu te concentres, tu peux entendre le bruit du frigo. Je coupe mes pensées, je fais pas ton tour. Si tu te concentres, tu peux entendre le bruit de la doudoune. Let's go.